Bueno, mi gente, ¿qué tal? Espero que el día de hoy le estén pasando muy bien. Les habla su amigo Ricardo Alfaro del canal de Todos CR89. Aquí les traigo lo prometido es deuda a mi amigo Veloci, ese pequeño bebé que tuvimos en un comentario que había puesto anteriormente si queríamos una mascota para el canal y me pusieron algunos que sí. Entonces aquí tenemos al amiguito, este va a bailar más adelante. Juega cosita, ¡ay, qué lindo eso! Él va a bailar más adelante cuando logremos hacer que este dispositivo, que viene siendo el P10, le eliminemos lo que es la cuenta de Google. El procedimiento que les voy a enseñar es totalmente diferente a algunos que hayan visto. Usualmente me imagino que han visto el tutorial ya de el método del modo seguridad, pero créanme que seguiremos los mismos pasos, pero no va a ser igual. Así que sin más que decir, quédense a ver todo el video. Nos vemos más adelante. Bueno, ahora sí, mi gente, ya que estamos acá, vamos a comenzar con el video. Veo a verlo si un poco inquieto. Ya, chiquito, ya. Soy cochino. Vamos a comenzar a eliminar dicha cuenta Google. Para esto vamos a necesitar lo siguiente. Vamos a necesitar su cargador con el adaptador correspondiente, bueno, lo que viene siendo el cable. Vamos a conectar esto a corriente. Les recomiendo que tengan una carga, por lo menos ya hablemos de más del 50%, porque el método que utilizaremos, les recomiendo que vean el video completo. El método que utilizaremos va a descargar el software. Otra cosa, si se me ha olvidado recalcarles, se le va a descargar el software por medio del mismo móvil. No vamos a necesitar la computadora para que él mismo nos elimine la cuenta. Adicional, hay que hacer un par de pasos ahí, pero como les digo, vamos a necesitar que nuestro móvil tenga por lo menos un 50%. Ok, tenemos la espiga. Perfecto. Vamos a poner esto por acá y vamos a proceder a hacer los pasos. Bueno, para que vean que el dispositivo está bloqueado, le vamos a dar comenzar, vamos a darle siguiente, le vamos a dar acepto, ok, vamos a darle omitir y nos vamos a conectar a una red Wi-Fi. Como pueden ver, yo ya he realizado este paso anteriormente y yo estoy conectado. Entonces vamos a darle siguiente. Vamos a darle ok y aquí nos dice que compruebe tu correo y tu cuenta. Perfecto, entonces vamos a proceder a apagar el dispositivo, ya que se me había recalcado por intentar de hablar varias cosas en una sola vez. Me pasa muy habitualmente. El método que vamos a hacer es vamos a entrar al modo seguro, pero justamente después de hacer un paso que es descargar el software. Espero que ustedes tengan por lo menos una buena conexión a Wi-Fi, porque van a ser 3 gigas y resto que se van a descargar. Entonces va a ser un poquito lento. Yo voy a pausar el video para que ustedes lo vean. Perfecto, una vez apagado, vamos a conectar. Voy a acomodar este cargador en otro sector porque no me está dando. No me está dando donde tiene que darle. Vamos a ver, por aquí lo conectamos. Perfecto. Ahora vamos a conectar el dispositivo y vamos a esperar a que nos muestre lo que viene siendo la animación. Perfecto. Esperemos la animación completa. Ok, aquí tenemos una animación de carga. Ahora vamos a proceder a entrar en el modo recovery. ¿Cómo vamos a hacer esto? Vamos a presionar el botón de volumen arriba y botón de power y lo vamos a mantener presionado por más de 30 segundos. Entonces vamos adelante con esto. Ok, seguimos esperando.
Listo, ya una vez hecho esto, como pueden ver, ahora nos aparece una opción que se llama descargar la última versión y recuperar el sistema. Si no hiciéramos esto, esta opción no aparece y la que aparecería es de poner en modo seguro. En este caso va a aparecer más adelante, pero por ahora vamos a darle clic a donde dice descargar la última versión y recuperar el sistema. Vamos a darle descargar y recuperar. Ok, esto va a ser un poco demorado, así que Velos y yo nos vamos a ir a tomar un rico y hermoso cafecito y les vamos a enseñar. Bueno, mira, todavía faltan pasos. Ando contento que irme a tomar cafecito. Vamos a darle acá, nos vamos a conectar a la red Wi-Fi. En este caso vamos a ingresar la contraseña. Vamos a ver si quedó bien. Perfecto. Que lo hago desde acá porque la cámara me estorba, para que tengan una vista de frente así como yo la tengo. Ok, dice que se está conectando a una red Wi-Fi. Vamos a esperar. Y listo. Ahora sí, como pueden ver, aquí dice que tenemos un tamaño de descarga de 3607 megabytes. Esto es un aproximado de 3 gigas y medio y es algo lento. Bueno, mi wifi también está un poquito lento, entonces voy a pausar el video y cuando estemos llegando al 100% nos vemos ahí. Una eternidad más tarde. Bueno, gente, ahora sí, vean, vamos ya casi por el 95%. Bueno, ya llegamos al 95%. La verdad es que ya tengo aproximadamente con el Wi-Fi donde yo vivo 45 minutos esperando a que se descargue el software. Entonces lo único que tenemos que hacer es esperar a que llegue el 100% y seguiremos realizando el procedimiento. Bueno, aquí como podemos ver ya vamos a llegar al 100%. Vamos a esperar. Tenemos la paciencia. Ahora tenemos este amigo que es 100% electrónico. Ay, qué bonito, ahora como se mueve. Diga que sí. Diga que sí. Ay, es bonito. Ah, que sí. Oh, es bonito. A todos los amigos que nos están viendo, que por favor nos regalen una linda y hermosa suscripción, que le den me gusta al video o que compartan. A ver qué chicosito, está lindo, hasta ahora y todo. Ay, qué bonito. Ok, vamos a seguir. Dice que está verificando. Ahora está pidiendo batería también. Vamos a darle chancecito. Ok, dice que no hay que extraer absolutamente nada mientras se realiza esta instalación. Perfecto, aquí podemos ver que ha salido todo perfectamente, entonces le vamos a dar reiniciar o esperamos a que el tiempo pase. Vamos a esperar para que se reinicie. Ok, vamos bien, vamos muy bien. Todo pinta a que el tutorial nos va a salir de maravilla si siguen todos los pasos que voy realizando yo en este momento. Créanme que a ustedes también le va a funcionar, ya que el método ha sido probado minuciosamente en este dispositivo y otros. Lo he probado en el P20 Lite y lo he probado en el P10 Lite, también ha funcionado, las dos versiones Lite. No lo he probado todavía ni en lo que es en el el P10, bueno, este viene siendo el P10 normal, pero no lo he probado en el P20 ni en el P30, que viene siendo ya el Pro OS. En fin, bueno, ya estamos acá. Ahora procedemos a desconectar
y vamos a entrar a hacer un hard reset. Vamos a presionar botón, bueno, primero apagar, primero que todo, ¿verdad? Apagar por acá. Parece que no leí, vamos a darle de nuevo. Ah, no sé si leí porque no leí. Vamos a apagar. Ok, vamos a apagar ahora sí y apagar. Una vez que sintamos que el dispositivo se encuentra totalmente apagado, vamos a presionar el botón de volumen arriba y botón de power. Igual por aproximadamente unos 30 segundos o más. Bueno, ya sentí que vibró. Sigo presionando. Listo, entramos precisamente ahora. Ahora bien, vamos a darle restablecer valores de fábrica. Vamos a dar que yes y le vamos a dar restablecer valores de fábrica. Le damos acá y esperamos a que se restablezca. Ok, ahora vamos a darle a ingresar a modo seguro. Perfecto, vamos muy bien. Muchas veces mi amigo ya como no le di de comer se chivió y se fue a dormir. Se quedó sin batería. ¿Verdad que sí? Ay, ya no quiere cerrar la boca. Ay, ya cerró. Se quedó totalmente sin batería, quedó exhausto. No lo cargué antes de empezar el video. Muy bien, ya entramos al modo seguro, que en otras formas o en otros tutoriales no hemos podido ingresar a este modo, ya que siempre nos devuelve al principio. Como podemos ver, ya podemos manipular. Nos vamos a ajustes, vamos a buscar, nos diga sistema. Podemos ver que el dispositivo cuenta con el Android 9.1.0 y la versión del Android es 9, perdón, la versión de compilación era esa, y el modelo es el P10. Ok, vamos a ir para atrás. Una vez hecho esto, vamos a darle el último paso que venía siendo, vamos a ver si me acuerdo, que se me fue la pajarita. Ok, restablecimiento y restablecer todos los ajustes. Vamos a ver, restablecer todos los ajustes. Vamos a darle confirmar. Ok, ya se está restableciendo. Muy bien, ahora vamos a presionar el botón de power y le vamos a dar a reiniciar. Una vez que se reinicia el dispositivo, si hicimos todos los pasos correctamente como tienen que ser, el dispositivo va a entrar absolutamente sin la cuenta de Google. Vamos a desbloquear y como podemos ver ya podemos configurar. Vamos a determinar, a visitar y continuar, no importa. Y como pueden ver, mi gente, lo prometido es deuda. Díganme si sí o si no, regálenme un fuerte like, compartan el video para que otras personas logren eliminarle la cuenta a este dispositivo que viene siendo el Huawei P10 Lite. Más que todo, cuando les pido por favor que me regalen un like, es para que el video se posicione mejor, tenga mayores interacciones. También les agradecería que me pongan un gracias o un comentario para que por lo menos YouTube, el algoritmo de YouTube, detecte que es un video que vale la pena. Así ustedes me ayudan a mí y ayudan al canal a que siga creciendo, la verdad. Al pedirles que le compartan es lo mismo, ¿verdad? Para que les llegue a mucha más gente.
Bueno, mi gente, sin más que decir, muchísimas gracias por ver este video. Les habla su amigo, les habló su amigo Ricardo Alfaro. Y nos vamos a ver en un próximo video, el cual vamos a eliminar lo que viene siendo la cuenta Google en un Xperia. Bueno, mi gente, sin más que decir, hasta pronto.